Mbenc haic oc. Liemh ei benx maaih se nyiec zipv oc. Pong youh zuangx oc cien haic oc. Naaiv ih zanc naaiv yiem Auroville oc. Maaih dauh nyei zoux jiex nyei 12 hnoi, ninh mbuo heuc mienh muoz daaih gapv zunv dongh naaiv nyei wuonh. Maiv longc jienv douz naaic gapv yaauc aqv. Duqv douz bun daic. wuov, mbuo ganh zuqc zorqv jienv jorqv mingh oc. Jorqv yiem mbuo nyei gouv wuov, zuqc dorh jienv mingh se huaav, huaav ninh mv an oc, an. Naaiv yuoqv deix nor, mbuo zorqv deix nyanc nor, daaih laanh nyei lorqc. Ok.